Halo bro, selamat sore. Ketemu lagi sama saya, Abid Medicine. Sekarang kita bahas lagi tentang senot. Nah ini kebetulan yang senot ini yang dulu ceritanya Valak sembuh itu, ya toh Valaknya sudah sembuh. Ini, nah Valaknya yang sakit itu yang dulu kan seperti ini, ya. Sekarang sudah sembuh, matanya seperti ini. Oh, sudah bagus. Nah, kasusnya sekarang baby keket keket babi. Burung keket babi itu burung apa ya? Nggak tahu sih burung apa. Bisa browsing di Google keket babi kayak gimana. Nah, terus ini senot seperti ini burungnya. Nah, kena senot gitu loh. Kasihan juga. Nah dia nanya ke saya untuk pakai dua senot bisa apa enggak. Ambil rokok ini tuh. Nah mas, selain burung paruh bengkok, burung keket babi bisa gitu, bisa tah? Bisa loh. Ini yang sakit keket babi, yang sakit matanya kena senot dia, kemungkinan ketularan dari Valak tadi. Tanggal 18 Februari 2019. Nah, bisa om, dua senot kombin untuk semua jenis burung. Monggo dicoba. Siap mas, nanti sore tak coba. Tapi aman kan, stak mati aman. Jangan bingung, aman sekali. Aman sekali. Asalkan jangan dipakai obat tetes mata atau salep. Oke, siap. Nah, itu Valaknya gimana kabarnya? Udah sembuh mas? Loh, sudah beres total. Oke. Nah, cek kondisi burung 24 Februari 2019. Nanti saya fotokan. Oke. 27 Februari 2019 cek kondisi burung, nggak dijawab. Sekarang tanggal 1 Maret 1 Maret ya. 1 Maret 2019 cek kondisi burung, saya tanyakan barusan, jadi sekitar jam 4-an tadi sore. Sekarang agak lumayan sih jamnya, mau maghrib. Nah ini kondisi burung seperti ini. Ini yang mata kanan tadi ya udah melek. Nah mata kanan, mata kiri sudah melek semua, sudah sembuh total semua. Mantap toh. Burung apa itu? Keket babi. Nah saya tanya, ya om keket babi. Alhamdulillah sembuh. Jos dua senotnya mantap. Dua senot kombin gitu loh, dilawan. Kalau senot jangan bingung, jangan pakai obat tetes mata, jangan pakai obat salep, jangan pakai daun pitolot, daun sirih, air kencing, terus amoxilin itu jangan pernah dipakai. Wis itu aja. Coba pakai dua senot. Kalau nggak percaya ya wis nggak apa-apa loh. Anggap aja saya bohongan gitu bro. Nah jadi kalau senot pakai dua senot kombin. Untuk pemesanan bisa di agen-agen kami atau di saya, bisa hubungi nomor di 081 357 338 305. Oke bro, habis ini saya masih ada lagi kerjaan, jadi ini masih ada testimoni lagi. Segitu aja dulu, saya lanjut ke yang lain. Oke, terima kasih banyak. See you next time. Dadah.